Siyabonga nguwe esandleni sakho somusa esinamandla uyinkosi bezengcwele. Siyabonga ukuthi nalo suku lwanamhlanje useseyinkosi empilweni zethu Baba. Mana njalo ngwenyama yakwaJuda usiqinise ezindleleni zethu Baba. Usikelele kubo bonke esingahlangabezana nabo moya engcwele Baba. Usinikeze amandla okuqhubekela phambili inkosi enamandla Baba. Siyazi Mesio ngcwele ukuthi izwi lakho alivele kungqwaluka wenzanga umsebenzi Baba. Nasekuseni Baba siyabonga ukuthi usasimele njalo Baba. Nasekuseni Mesio ngcwele siyayibona inkazimulo evele ekhaya efukwini Baba. UJehova ungijayela Mesio ngcwele Baba. Umi njalo empilweni zethu awukhona emandulo namhlanje.